أنا نبقى يعني المان ديبيا المال ديبو يسان يسمى هي لا سخيس مالي فرماتين أتي بس هاسم ما رجعت مو مين قرب تاني كان الذي بين أكمي على مالي تي وربانكون هل إيه وای بس هاسم ما تكتين جرو هل إنما يرى قلت هذا بس هاسم ما يرى قلت هذا جوا محمد هدي خاب يرى قلت هذا هدي أبد إنما نو قبله كلام إنسان نو قبله هدي هذا نبي تبي كيف هذا نبي إس أجي أتأبدي وأنت بيت أبدي قرتي نمني هريبة دبيس بس سنين بيت أبلا يسخية أتوان سينغالي نجري مالي جرتو الشام هركبونا خبر جمتو ذي نمتي قرتي نمدر أكين خلا إيه جو مغانسا حبيبي أسكيت أنا يلا كده أتي أبدي لك كتي أسكيت نمتي قرتي نياتشكني كوبسني مال جانينغا نياتا بيجي مكان أشوف أبو ما تيجي سنين بخا نمني أبا أربعة وربي غصوان جو رازي تفسي ده بابا تبسي ينغا بيتني تبي تأسيتي نياتا نياتشكني كوبسني ده شو الماء كيمياء فوده أسي الماء يقول سلامته بيت الماء بس يهان مالك الماء بس أنا بوتي ما تكنا أنكن أكمل سينكانني يا ولد دوغار بيتن دوغار دولار ما بكم أردني بجواد إنجيل ده إذا كبر على دبين تدوري متي ما دي كوفلني تاي دبين تدوري متي أو بكم أردني بجواد دبين تدوري إنجيل متي ده يوم مو خبجا ولا تي وان كان دوغانو تيو باتي ما دوغانا كجواد إنجيل سنغرتين ما أتشيز جيسنا ها أتوان سنين خلاص قربت لي أنا وان سيد بلا جرو خنا سنة وانت كنا أنكن كمان ناقنن ما نقرني أو تكنا أنكن هجيبا سيما لك أبو جن فرماتي أنا كجت دوغانا برا خاون مسر كيجرا فرماتي أنا كرتي هي؟ مالك أنا رافوراتي جولة خميانا خنّي إزيجا إيه الرامفرن نواتك ولا مالك أنا الرامفرن مالك رافوراتي أوشيو جولة نكنّي وانت كاو رامفرن نيسان أبلي بوانت أنا يلو ريور كيتن درو فيجي بعد دمنا وانت كاو نتنكر أبدأ تقول بقى أنا نيمان تا كميت أتي يجوا ليلة سلام رتن با أسات تنديم تو نمني بو أريس لا دربا سلمت لي خليني الملك فيوزون في قدر ركوت كزينه بفرده وتاس دربه واس ما سيغل بلاي سخية ما سيغل مدوي أبو سينا مالك ويا فوري نوبر خاتون مسرك جاهين محمد مالكم ما أب محمد تك أمو كبا ما فردو قدا خجيبا قيا درانو تيمي كان نتي بار واسيغل نجري مرة ورا لبونا ما إلمو فرماتي را إلمو بافنه جنة في مسكارو نتي بار وان درتي جونس وان دلين وان إنقولي كذاب ما خجيبا كشايتي خنا هنو أفرم سما قال خجيبا هنو يو لب براني جرا جتة خان مالك أنا خنني مالك سي خنانيس نمشي مالك فوري قلتي دكان مرة خاتون مسرك جرا سنيس نجرا رجع أول سنين رفنا وان قلتي دريتين فرتهم بو خي هذا نردي ما ثابو فتين تاين الكما تهلا كريتين متى ذا أنا قلت تكذا كذا بقاسا تمام هلا تاو قبا كبيتة محمد أسيته أسكاو قبضة دوما كم تأمناو دلكما أمور جيسا دواني نيرتي دوان تبرنا تفان تبرنا جاتي ولا دوبرتو أربعة وستين بس سجوني ببيراتي هيسان فايدة تاو أكمل على بيراتي هيسمو دوبارا وان كانوا تيم رغمان وجرا مالك أنا تزم جرتو نو جرا شو كذا مالك أنا تزم تقول جرتو وانت كمان أنا تزم جرتو نو جنجرا شو أكاد تلمان كي يفوتة مالك غرغرتا المال غرغرة نبغى غرغرة كيسين تسمرت بوت تركينا رافورة أما مالك كاي كسر وقت كابو جرا مالك سنتو عبد ما ولا توبي سس خايا بي خاص جرا مالك تو بيسو متي أجو وان تكنا كس سوكه والله أتمنى فاخر سنة ديسو شو قالوا رحمتان سيكورو جرا دينغداس وما دينغداس itu وما أراه itu nanti كلام سري itu كنت ياسي نتين خلاص مسيرتي ناسو جرا كيمياء يوم دوات تقونس فايدان جرت دوات تنقونه دوا يسال مرة نون تقونه في إن المانكية ديمة بربادة في دكابا المان بيجوا كم في تندي تماتي هل تهين هل بقى تكا جالا في فرماتة سلم سيسي أسرتي مال دتان تكا فرماتة في جالا أكا إسان سيك أبان إسلم سيسي إسان تركهني أكخنا دو أكخنا تاجي المان متيوس بتشو أنا سيتي أقبل السماوات تيجي تأبي المان أبي مرادة تنجر أما تيجي يهون تبين نجرو رجال أقبل السخية تبين نجرو أستي سجسة تبراسة دلقا سيلة أبديت تاوجي تيجو حتى آخرها مناخ نما إيه سباسي تبوتي ما يفرق بتسندو مش توامي كلبي أتي نجيا خبر أتمو نجينا خير نجا بربانان جولة أكيد تيسير رابورة نوهمنان إنه ما نجرا نوجيني الله أبدي أكنا نجيت نوجيرا جولة يعني غرغرتة غربان أبو جولة غرغرة جولة كم هيا ستي أكا فرماتة سك أبدو بكا وصل في أكا جالاني فرماتة سك أبني دير كم إنسان يسلم سيفتو أكا أبدي
دفي إفكار سيفنا نادي جولين باتي خلاص نقبا يجي نسيت جولن تيني باتي أنا قبل يقولون دي جولين كمان. دادن تيجي أنا قبل أسير رفمات في تعال على مسخاي أنا أبدي نبيت أنا مني قلت نقبا دفي أنا كانت دوا جراتي ilmaan sanarraa dachaasa ilmaan sanarraa fidaa asitti kun waqtii Puusira asitti asirraa baasee ilmaan namni sirraa dachaasan jiru. Dhageewwan ani qabsiise yaani ilmaan deebi'a. Ilmaan hin deebi'u isaan eessuma hitee hidhaasa keessi malee furmaateen. ati basaasummaadha jirta moo mee dhugaa bitanii Kanaan na dhibeen akkamii haala maaliitii gubbaan kun? hal Oye basaasummaa takkatti hin jiru. hanya ilmaan nyaara guutaa tabaati Basaasummaa Nyaara guutaa jiru. Maamad hidhii ka abdi Nyaara hidhii guutaa. ka hidhii abdi. ilmaan Hidhii abdi. noo Dubartii dharkala meessaa. Hidhii. hada na bite bite deema hada na bite us darji ati abdii waan ta'e beektu abdii gartee namni hirriba dhabeef sun bar siimi isinii hin beektu Obboleessa kiyya. Ati waan siin galanii jira malee obboleessa kiyyaan sababa caalaa dhugattiin obboleessa kiyya hidhee walirra kaa'e namni ittiin obboleessa siitiin hammata godhin kabiraatii kabirra hammata goote. dhageessa Waan siin galanii. abbaa keetii Akka abbaa saa'u duubatti keetii hidhi Adawi. as haa taa'u. adawwi Eh hanqai dhugaa himu takka itti irraan qabanni hidhaan isaa irraanii. yoo dhugaa hime Dirqama qixaaxamu qaba Simbaan maamad. qixaatii asbaabnati diidoo irraa himarra garuu kana booda duubattis uleedhaan jafa qoobdaati. Gaafa qabu qaba harka isaa Gaafa duubatti qoobda. as kaayi. Guyyaa feene abbaafnee asitti irraa marra guyyaa feene hin marru Guyyaa feene eenyu asitti kan as furriyyaa kaayi. qabna furriyyaadha. Maalni beektaam abdi wallaahi nyaaddee dhugutti hin jiru lubbuun Asii harkaan akka jiru fi hin ilaalaa. Nimi harkaa. Hayaanna kiyya guutuun ilmaan kanarratti hayaanna kiyya guutuun na dammarame. Aladde. Eh? Aladde. Isin osoo beektaa ati marattu isin tun Maaliif nama mara? jaarsa dhiyaatuun mataa dhiisee qaisii nafa qotti hin jirre qaisii fuudhuu hin qabne hofoo takkittiidhaan niin fuudha jee intala maawwanti jedhee sun jedhee deema jechuudha. Asii fuudhanii shaarraan deeman jechuudha. Deemaniiti waan gartee duratti nuti naaf isaa faan goone Abdi harka gumaa gartee fudhanneeti harka lameen isaatiif miila isaa walitti gumaa hidhamee- fudhanneeti gumaa saniin maawwanti kuusamnaa jedhee jechuudha. Nuti gumaa kaafalluus hin jiru gumaa dhiyya isaanii haan dura fudhatanii. Ati immoo deebitee ilmaan kana Ilmaan sallamteeti. namarraa fuudhan eessa jira? Egaa Ilmaan namarraa Akkaatti? fuudhan tokko hin jiru. amma ati xalaba kee an sitti himu yoo gartee kabajaa fi gootee dhugaa rabbii kana asitti himtu taate ni baata. Naa dhugaan himu inni dhugaan himu. Dhugaan himuumi Een himu dhugaa. raammata walii godhuu hin jirtu mana bira. Akkamiin raammata nama ilmooti yaa gurgurateef abdi raammata goota samaa ta'u ni taphatta abdi. Ilmooti yaa gurguratee bari inni hona. Wallahi kan haraasii gartee biyya inni beekami dachii godhatiin sibidee tabiraatti itti kaayatiin dachii Abdi idaayaa fi keekii yaana jalaa gurguratee gurbaan kun. Maalirra dhaabbadheetiin isa kana wanni godha. amma yoo Raammata nam godhaaf. yoo namni takka ija garteeti hojii garree Abdi meen Eessi fi qilleensa irratti ol hin baafne qaalittiin dulattiin qorofittiin san ilmaan giyya ilaa aduu arraa. haa kamina Manni isaanii naannoo isaati naannoo. Maalittiin beekan mana isaanii silaa Maaliif beekan hin beekna? dhaqu maaliif as taa'ee dachiisaa maa godha. mana taa'ee jijjiiran duruu zabbatanii achirraa waan godhan yaa deemanii Abdi amma dhaqee. duraan saayitiin jira jechuudha isaantu fuudhee nutti filla baanu kaase nuti immoo eegasaa taate waliin baandirree gubbaa kun toltee jirti. Nuti horiidhaa hin bar namni gartee jedhee deemee guyyaa har'a kan qabuu danda'us nuu miti. Sana wanni barbaadanii gartee Abdi nama dhaqee dhaga'u. waliin siima. Amma nuti alaas bahuu hin dandeenyu. Kana nurraa hojjumatti jiriisi. Isa hiineetu itti findararu. Nyaata isaa keessa summiina hinee fi maammatiif wallaachisa. Halliidha. Dhaabani daawwatu guddina ammaas. Ittiin guddisuu Ittiin tamaa. guddisuu. Maal godhuu qabna abdi ni beektaan tuni. Alaas bahuu hin dandeenyu. Alaas beekama jireenyi biyya namaa tana waa meeqaa jira. Waan maqaa jedhu Akkaataa hedduu jira biyya namaa tana. dhugaa. Ala deemneetis ijoollee barbaaduuf nu mijaa'uu naa fi atu. Sa. Beeknu tokkoon waa meeqa firraa eeyna. Kara tokkoon furmaateen caalaan bahanii jiran. Waan furmaateen qaxxatu jirtu ilaa aduu irraa ijoolleetti yoo hin baafne furmaateen. Waan isiin qaxxatu jirtu hin beeyni. Waan kana taateefu atilleen sa'a dalagaa irraa baatu if eeggadhu. Ani gaduu hin bahu jaraan naa ol kanna waan hin barbaadu. Jarnaaf ol kannaami. Sa'a na bira dhuftu waluu quba qabna. Sa'a jara azzamnuus. Juwaadeen kan raffifneetu dhiifnee inni riiba sanii waan hin ka'u. Hanga dawaa nuti itti neenu takkatti dawaa itti neenu san takkatti hin bayyanatu juwaadeen. Hin bari dhugaa sun beekama. Inni haa ciisu akkasumatti ofirraa battaanii isaa uffatee. Baafnee guyyaa ta'e wanni godhan hin jiru. Ati taniin silaam taniin silaam telefoona kee nama hunda jiran kaatin shariyaan teeta waliin beeku san Shari'aan bartu maal ayaanidha. Sansiifadhu nama hunda jiran kaasin ni beeytami hogguusitti waliin ni beeyta akka Bar telefoona kan ka'e jirti sana telefoona kana keessa nama jalaan kaasin kana ammoo gootu kama afaan oromoo sanatti waa gooteetumaa fi dhama'eetu bishaan maaf gartee hammaama ofa akka dhiqu akkas godhu yeroo inni qulqullaa'ee booda nuti waan namarraa haajame nama miliyoona qabna nuti dhageessa waraana keenya bayeetiin nu bira kutee waan ta'eef fedhu haa deemu fedhu haa jiraatu. Ilmaan kan ala yaanee barbaaduu hin wallaallee nuti bas mush daruurii nuti ala baanee
ilmaan barbaadu maaliif hin barbaanne abdii waa takka beekatiin nuti izaan azzabu yaana malee du'aa fuuni dhabde abdi ilmoo arra ilmootan abbaa furate arra ilmaan kiyya kun narraa miidhaman ji'a ana sirra taa'ee hin booyu arra silaa alagaan ilmaan kiyya kana katafe erbuun nogguraarama furmaateen sammataa siitee ilmaan kana fuute akka isiin azzabni hin beeka daa'ima arra silaa na qabdee furmaateen akka shunkurtaati jettee isheetti seetaan siilchoo si godhe akka seeta keessan nasheetti furmaateen silaa arra silaa na qabdee waan ijoollee taateef ijoollee tiyya jaalalaaf fuudhan malee abbaadha ka fuudheessu wanni ilmaan kiyya godhamu jirtu naafi ati ammoo jawaadeen tan amma duroon godhee fi hundaa jira tasi godhee hunda ijaasan irraa kafalachuufi furmaateen garaa kana waliin nama dhaabbatteen gumaa kiyya kafalate maal irraa barbaadda? Bira kufeetachi? Bira kufeeta?